Ganda Twisa Bikash ni bising khopjaknai kwrwng kamio amchaio visit khlai tongo laithangnai salni simino Twisa Hamkwrai bejakni Montri borom ganang Bikash Yapharna visit khlai thanio kwbangma jwngjalrok nuguikha kamio nungjaknai twi kaham nangmani swk mania twini bagwi jwngjal thanglai lamani halokrok belai no hamya rwngni halokrok bo hamya rwngni bekrep hamya tei kwbangma jwngjalrok bo haino tongo o amchaini Lwkwrok ni hachuk amchaini Lwkwrok Twisa rok bomahai jwngjalo kalaijak haphangni kaham sep sap mani angwi bahai slui tongkha bisi kolok moromwi abo sakbai thang nuguikha Montri Bikash Yapharna o mahai jwngjalrokno nugui amchaini Lwkwrok bai koklam salaika Montri Bikash Yapharna tei jwngjal klaijak uklogo unslujak Twisa Lwkwrokno dakti haphangni sep sap rwnani jwngjalni kate rwnani bagwi saka bo sakbai thang Tribal Welfare Department bejakni nangnai suknai adongrok bai achugui koklam salaika o amchaio tamni bagwi amhai khlai haphangni sep sap mani angwi tongkha jwngjalo klai tongkha tei amchaio Hamkwrai ungui angwi tongkha dakti no haphangni sep saprokno twini jwngjal lamani jwngjalrokno rwngni halorokno twi dakti no Hamkwrai khlainani bagwi develop khlainani bagwi tei manthok rwnani lama swnamwi rwnani tei rwngni halorokno twi bo kok salaika dakti no all Twisa Lwkwrokno borokni nangmani no sopongwi rwnani bagwi Twisa Hamkwrai bejakni Montri borom ganang Bikash Yapharna क्या बोलेगा तुम लोग का सब जो साल लोग और स्मार्ट हो जाएगा ना 4 5 से हर जगह में चकमा भी जनरल नॉलेज ना लोग नहीं है इस बार नहीं है अगली साल इस लोगों को कम से कम 10-20